Bonjour, bonsoir. Mangana korea bala tsara tsika jiaby. Avaka baka zati. Bala raran marfinaritra fô, mbola tsy efa baka. Nambarako anareo fampandroagny no za taminareo izazaby igny. Izaza voaolagna igny. Izy io io za nagnano appel vidéo taminany io. Voteo, satria vonavy eo. Tsy afaka mandeha ny zaza Tsy afaka mandeha mibekabeka manehiko agnatin'ny kibo nagnotaniako izy tsara hoe ino man raha nandalo to, ino ny raha nisy tao, za nagnontany izy mivantana satria volagna andesin'olo tsy mahafapo za. Nataondro nanakory anao zaho satria mba agnisan'ny olo amin'ny fitadiavandreo basika tadiavandreo isika tagnaty tsaiky basio efa dahy rô izy araiky amindreo izy ny menasy za ka anao tsy agnaniny any vadika anao ty firiko za ny menaseny amina basy menaseny amina nataony taminao moa za basy io za tsy nataony taminaka ndraiky izy fa ny menaseny fô za ko tsy mety vadiny za voniny ara olo jiaby tsisy antanana eo izy avoakaiky amy poste aby jiaby enquête tsisy eko izy ke nagnano za lola lambanao namany tela igny miambigny eo izy ho izy nivady za voalohany torigna amizegny zaza io ny batibataindreo amizay na tsipindreo tantragno to tsy hainy tsy haiko amizegny eske iro efa dany songo izy jiaby tsy hainy fa torigna zaza tora zegny ny raha nisy vavanazy tompiny baka nangalako témoignage maharary foko io torigna tsy haiko io tora ke raha misy ozio io tsy haiko io jiaby ataoko teny mivandravandra be mihitsy baka izy ty bey tsy haiko satria rô misy arety solopiso io za nahangatra bey zaza io aniriana bebe tsy haiko io tsy mahadigny mondrigna moto tsy raha kofa mikotrokotroko mare tsy mety maneko agnatin'ny kibontseka ke mbala tsy haiko ny raha marary aminany fa alefa andeha talanda araka fanambako anareo atao échographie vaginale izy zahagna ino raha agnatin'ny votriky zaza izy izy hitanareo lanjogny nahia io izaza igny za baka nitandregny ny ambavanazy tompombata za eto zio io alambala ny enregistré ko aby appel vidéo nay mety amoako anareo fa tsy asiako fiony fa zegny stratégie fambarako anareo fa zay teo ny koragna tsara anao ndraiky tsy nipopohindreo za eheo izy tsy haiko izy fô nafy loatra ho izy raha nataony lalahy io zao izy fa igny nanahy leko bikira misy raha marararinao maky bikira ro marary maky bikira io tsy vitandra raiky natao forcé anareo gendarmerie pirenena aiza ho aiza misy anareo mikabary mandalo ty anareo tsy regny basy anareo igny amizay fa nazonareo nagnino tsy miboaka amy réseau nareo za zay tsisy droit miboaka amy réseau fa zay mandefa tatitry fô amy lehibe lera nareo lalalala ny vandravandra tato igny tsisy tatitry tamy lehibe nagnino matsika tareo tatitry fô tamy lehibe nareo tanareo manginginy basy tenareo za fa baka namotro ny nakakajo zany pody aminareo eto ko ranomaso zegny edy mandiany edy anao rozy nitsangana nandeha vitinazy mira vitina radaka maningana magnano igny hoe ndekadeka ozy aminareo izaza io tsy paratanareo amizay mitaha izy tsy volanareo mitaha izy anareo vitanareo sitraponareo nareo sady tsy afaka asa nareo tsy migadra nareo tsisy problème tsisy fanjakana mihitsy tany Madagasikara tsy manjary ty ko tany misy fanjakana Madagasikara ro gendarme aby io tokony nigadraigny jiaby io condamné à mort tsisy fanjakana mihetsiky tsisy ndray raiky tsisy tany tsisy fanjakana tany tsisy lalagna Madagasikara pourritira pourri Madagasikara pourri kone raha karaha io zao io misy ministre de la justice manenjika ny manao tsirariny aiza ministre de la justice fanarenana fanavozana aiza le fanavozana moi irô boka tsy efo solopiso ndraiky hangatra meragna jiaby
irora ne kutoko ne drakatra zay raha misy lavaka ampidiran'ro iro talent fitondrasana sida Madagascar o tsotso enaro iro tsy raha tsy fa misy lavaka rofo be zegny raha misy o be magnavy rano nandeha nana izy teo nandeha nana izy nandeha rano mantsy fa zazo nazo antibiotiques izy ni janogny izy ni popoka be amizegny izy maviavy za jiaby mbala nampodiko ndraiky za taminany mbala namotaniako tsara izy mampalahelo Madagascar tany tsisy lalagna tsisy fanjakana satria nareo gendarme nareo tsy migadra tsy voasazy eza mahery CGR ino CIRJN aia nareo gendarmerie na Taninarivo anareo karaha tsisy raha tsy aboboka nareo agnatin'ny compte nareo nagnino ty gendarme karaha nareo magnolagna zanakan'olo namon'olo reto tsy saky nareo boka matetika nareo rontono kwa toko regny lavaka sofigny nareo ravinako anareo boko amizay beriziky tsy maintsy volanko anareo izo tsy nateraka fa zolombelon karaza tsy avako baka mbabako tsy avako baka mrenoko fa olombelon karaza tapa novotro nany tapa nakafa liu menaf tsisy lu blé ndraiky vert boka boko agny amizay William Niala mivandravandra fa magnanzo am kapokapoko loanao motosako aia responsabilité la commune indesinao zo tokony anao maire mitsy zao mitsangany tongotro tagnana vitinao jiaby magnaboaka vola am commune am taizaza ty tsy egny fa nao mitondra kabagna jiaby mitety iaka magnadio egny nao tsy manjary nareo boko sasaiko nareo lany fagnana ino za magnasaha gaga nareo fa Belgique magnasaha misy raison tsara za matao magnasaha hatrio tsy regny lavaka sofigny nareo ko ataoko koragnany pasteur nareo tsy mitandregny ke aiza moa ny fitondram-panjakana amty zavatra mandalo ty gendarme nanao anty acte ty ara imaginao ro efa day zegny non assistance am zaza en danger non assistance zaza tsy ampitogno déjà aolagna nareo mpiara-miasa non assistance à une personne en danger fa le nagnolagna izy heny tsara heny sorany a Madagascar fa tsisy lalagna o fa tsisy protection momba ankizy o fa tsisy raha misy o miady sezy fo ia sezy pitrako ia sezy na o sezy fo iadivagno tsisy o tsisy raha mety Madagascar fa firy fanjavany dradradra kabaro ty zay fangala fanjava raiky donc tsisy azo fanjakana mbola levé un petit doigt zovy zegny atsendriky ediny eto fa za tena angala koliko za baka olony koli zegny fa mampalahelo Madagascar tany tsisy lalagna tsisy fanjakana satria gendarme magnolagna mandratra zanakan'olo mamon'olo tsisy lalagna partagenareo maximum ity vidéo ty partagenareo en max mba ho itampoko itampirenena fa gendarme Madagascar tsy manjary sady feno aretigny solopiso hangatra meragna sida